What if I had been playing the wrong game the whole time? C'est un quintet qu'il me faut, c'est évident. Il quintetto vincente. Salut à tutti, hi everyone, welcome to today's video. C'est la vidéo du quintet gagnant, le quintet gagnant de la frugalité. I'm going to talk about 5 very positive things that come with being frugal. I'm embracing frugality at the moment. Je vous rappelle que ça fait quand même 3 mois, la bagatelle de 3 mois que je n'ai pas passé commande chez Zara, which for me is quite remarkable. Parlons de ce quintet gagnant en 3 langues, and it rhymes as well. J'ai fait en sorte de sélectionner des mots qui riment en plus. If I sound like a math teacher, it's intended, but I don't teach math. Number 1, frugality rhymes with simplicity. It's a well-known fact that the more choice you have, the more stressed you are. Plus vous avez de choix, plus vous passez du temps à débattre les pour et les contre. Pour rester dans les maths, puisque j'en parlais il y a quelques secondes, plus vous avez le choix, et moins vous avez de tranquillité d'esprit. This is a bad equation. Vous en conviendrez. Being frugal means you select the things you buy, for instance, more. Mais ça ne se limite pas à ça. What you buy or what you let come into your life better suits you and makes you feel better as a consequence. Ebbene sì, la frugalità è sinonima di semplicità, senz'altro. As much as I love having lots of clothes, for example, sometimes when you limit yourself to a few items, you tend to pick your outfits more quickly, so you save time, energy. L'éloge de la simplicité n'est plus à faire. Semplicità spesso vuol dire felicità. C'est synonyme également de félicité, mais je ne vais pas déborder pour rester dans les rimes en et. Frugality rhymes with variety as well. Ça peut sembler paradoxal à première vue, mais finalement, moins on achète et plus on a besoin de varier les achats et surtout de les justifier en variant les usages et les besoins. When you choose to buy less, oftentimes it means you choose to buy better things. If we take clothes, for example, I really prioritize buying items that are new, I do not own, pour varier les plaisirs tout simplement, et c'est en ce sens que frugalité rime avec variété. Frugality also means diversity. La diversité parce qu'en étant frugal et en choisissant la frugalité, quelque part on s'inscrit un peu en faux dans cette société de consommation dans laquelle nous vivons. Being frugal means you stand apart from the rest of the crowd and the rest of the consumer society crowd in particular. La frugalità è la scelta della diversità, finalmente. Scegliere di essere diversi, scegliere di non comprare per fare come gli altri, not buying everything to keep up with the Joneses. In a nutshell, being different from what the consumer society wants us to be. Cette diversité dans les comportements d'achat fait clairement du bien à la planète au passage aussi, et che non guasta mai. Ovviamente, typically the kind of diversity our planet needs and craves for. Et la dernière vertu de la frugalité, de ce quintet flamboyant, c'est la créativité. For me, clearly, frugality rhymes with creativity. Pour en revenir à la mode, back to fashion, frugality hasn't dampened my creativity in terms of fashion, far from it. Moins j'achète d'habits et plus je réfléchis à des associations inédites, à des mélanges d'imprimés nouveaux ou de couleurs. I'm really putting my creativity to the test and I'm really happy about it. And it's not the first time I've noticed that the less clothes you buy, the more creative you come to be. Meno comprate vestiti finalmente, più avete voglia di compensare questa mancanza di vestiti, se la possiamo definire così, con la creatività. Et à contrario, il m'est arrivé des moments où je venais de recevoir des commandes pléthoriques et où je ne savais pas quoi porter. And I can tell you this feels weird because when your closet is full and you spend minutes, you're wasting a lot of time deciding on what you wear and the outfit you are going to pick. This feels really wrong. Et
questo mi è capitato un sacco di volte, ve lo posso dire. And let's make it clear, being frugal doesn't mean being cheap, it means you're more picky. J'en veux pour preuve les petites copines là qui sont derrière moi, queste piante bellissime. I bought 10 of them in the past few days, I know that's a lot. J'ai été prise d'une frénésie verte, ho ricreato, parlando di creatività, ho ricreato una mini giungla nel mio salotto, but this will be the topic for another video. Stay tuned. Non mi rimane che da salutarvi. Thank you so much for watching. Leave a comment below and please tell me what frugality means for you. Avec quoi est-ce que ça rime la frugalité pour vous? Ditemi tutto. Vi prego una buona giornata. Shala Devila e baci a tutti.